Shalom. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Senina-senina Moria, i japa pe kita ringan, ngarap kami kita lit bas keadaan mejuah-juah, seh maka banci ka radu ras kita ngerana ras Dibata arah Pustaka Si Badia, si jadi nakan pertendinta i bas sada minggu enda. Minggu, 28 Mei seh 3 Juni 2023. Bahan PA-nta erpalasken Berita Si Meriah si isuratken Johanes, bindu 17 ayat 20 seh ayat 26. Iogeken kami i jenda nari. Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh aku. Kemulian si berekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada, bagi Kam ersada ras aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage tek doni enda maka Kam si nuruh aku, janah idah doni enda maka keleng ateNdu ia bagi keleng ateNdu aku. O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu ersada ras aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si berekenNdu man bangKu, sabap Kam kelengi aku ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap, janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage, gelah keleng ateNdu si berekenNdu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia. I jenda sehna pengogenta arah kata enda si jadi oratenta enda me bagin pertoton Jesus kerna ajar-ajarNa. Ise kin ajar-ajar Jesus? Pada waktu itu si 12 kalak ras nterem denga si ngikut-ngikut Jesus. Seh asa genduari, ajar-ajar Jesus adalah orang yang percaya, si tek dingen si ndalanken kai si nisuraken Jesus, kai pedah-pedah Jesus, e me gereja i bas doni enda. Aku ras kam, Moria GBKP. Kinirsadan kalak si tek. Enda, tema enda mbabai kita ku bas kegeluhen beroikumene i bas konteks kegeluhenta si genduari. Ekumene e me sada geraken si nai sope kekristenen lit, enggo me lit enda dalam konteks kerajaan Roma, enca se ku bas awal-awal kekristenen, oikumene enda pe jadi sada konsep si ibangun radu ras para tokoh-tokoh, para imam-imam, pendeta, orang-orang yang percaya kepada Yesus. Engkai, dinamika perdalanen Berita Si Meriah memunculken berbagai pengangkan, berbagai tafsiren, berbagai ajaren tah pe doktrin gereja. E maka adina siperdiateken sejarah gereja, la sitik terjadi perdebatan, terjadi perubaten, terjadi perpecahen erkiteken ajaren-ajaren si lit. E maka, gelahna mewujudkan pertoton Yesus, emkap kiniersadan orang-orang percaya, e maka runggu para tokoh-tokoh gereja, seh maka oikumene enda banci muncul. Oikumene enda gerakan bersama. Oikumene dari kata oikos, rumah, monos banci kataken satu, ntah pe menen tinggal, berdiam. tinggal dalam satu rumah, berdiam ras-ras kita kerinana, nggeluh selaku ajar-ajar Dibata, selaku orang-orang percaya. E maka lit ka si mban erbahan gambaren, bagaimana oikumene ini dengan berbagai perbedaannya. La ngenca ajarenna, tapi cara ibadahnya, ras si deban-si debanna kerina, uga, kalau satu ningen ini bagaimana satu itu? Lit si erbahanca perbandingen tah pe anding-andingen, ibaratken buah. Banci sibayangken ya, buah mangga ras buah rimo, jeruk. Gambaren si icidahkenna, bagaimana kita melihat oikumene ini, apakah seperti buah mangga satu utuh? Itu tidak mungkin, karena berbagai perkembangan dinamika si jadi seh maka memunculkan berbagai doktrin ajaren si lit i tengah-tengah gereja si erbage-bage enda, e maka nina, kemungkinan besarnya bisa kita melihat oikumene itu dalam gambaran seperti buah jeruk. Rimoah sada kibul. Tetapi ketika kita buka di dalamnya, erbage-bage, bas gulat-gulatna. Sama-sama jeruk dengan banci sibuka, banci saja gulat-gulat enda pe la seri kerina galangna. Bagem kira-kira gambaren enda. Jadi, gerakan oikumene enda iulihi kami sebagai sebuah gerakan untuk mewujudkan doa Tuhan Yesus. Ogenta enda ndai ngatakenca makana pertoton Yesus kerna ajar-ajarNa. Enda perlu siidah senina dingen turang, senina-senina Moria, dalam konteks perdoa Tuhan Yesus, la ngenca konteks pada zaman Yesus hidup di dunia dengan ajar-ajarNa. La ngenca ce. Teridah arah kata, "Aku ertoto labo saja kerna ia," yaitu dalam konteks ajar-ajar Yesus pada waktu itu, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangku, ini future, di masa depan, seh zaman genduari enda. Doa Yesus ini ada bagian kita i je, kerina kalak si tek. Kalak si tek man bangku erkiteken berita si pesehna. Jadi ajar-ajar Yesus erberita bagi pedah Yesus sangana ia nangkih ku Surga, ula tadingken Jerusalem, enca reh Kesah Si Badia, e maka erberita kam mulai dari Jerusalem, Judea, Samaria, seh ku ujung doni, seh jamanta si genduari, dan doa Yesus ini melingkupi sampai akhir zaman. "Aku nemani kam seh kedungen zaman," nina padanna man ajar-ajarna, em salah sada bentuk pertoton Yesus ndai. Jadi, ajar-ajar nehken Berita Si Meriah seh ku ujung doni, uga para zending barenda, seh perberita si meriah dalam konteks GBKP, seh man banta kerina perberita si meriah serayan Dibata, pandita, pertua, diaken, ke masa depan. Em kalak si tek ulih Berita Si Meriah si ipeseh ajar-ajar si enggo itotoken Jesus, termasuk orang-orang yang belum lahir di masa depan. Dia adalah bagian orang percaya kemudian ikut bas beligan pertoton Jesus enda. Luar biasa. Senina-senina Moria, doa Yesus berlaku sepanjang zaman. Ketika kita membaca firman ini, kata enda, kita e me ulih Berita Si Meriah si ipeseh ajar-ajar enda ndai. Em si itotoken Yesus. Yesus enggo ertoto man banta. Pertoton e seh zaman genduari dingen seh sampai selama-lamanya. Janah ikataken Yesus uga bentuk kinirsadan enda. Bentuk kinirsadan enda igambarkenna i bas persadanna antara Dibata Bapa si nuruh Jesus ras Jesus, dingen Jesus i bas Dibata Bapa, Bapa i bas Jesus. Ini adalah kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Dibata si Telu Sada termasuk ras Kesah Si Badia, kinirsadan e totalitasna tunggal. Enda me gambaren kinirsadan. Alu bage kinirsadan Yesus e icidahkenna arah kinirsadan Jesus ras ajar-ajar, dingen ajar-ajar ersada ras Jesus. E pe la terpisahken. Karna anakin sinen bas Galati 2 ayat 20, Paulus katakenna, "Lanai aku si nggeluh, tapi Yesus si nggeluh i bas aku." Seh makana Yesus si nggeluh i bas aku e, e me si mpengasup aku menyaksikan, ncidahken, mereken usihen teladan man kalak si deban seh maka ngikutken Jesus arah kerina biak-biakna. E maka, Yesus ersada ras kita dingen kita ersada ras Yesus, nandakensa kita ersada ras Dibata, la terpisahken i tengah-tengah kegeluhenta. Bage me pemindon Yesus i bas pertoton enda, bage me harapen Yesus i bas pertoton enda, gelahna idah doni enda maka kiniersadan e jadi sada simbol kegeluhen kalak si tek guna encidahken, naksiken keleng ate Dibata, sebab keleng ate Dibata si enggo aloken Yesus, e me keleng ate utuh murni si icidahken Yesus man ajar-ajarNa, man banta, keleng ate si la erkeri-kerin sampe di kayu salib. Em keleng ate si enggo isaksiken Jesus. Jadi, senina-senina Moria, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, mari merawat kiniersadan e la melukah. Ola lebe ras gereja-gereja si deban, antara sesama kita pe merawat kiniersadan e tidak mudah. Melala kal tantangenna, keegoisan, guna kehebaten diri sendiri, ntah cian ate biak-biak si banci merongrong menghancurken kiniersadan e. E maka harus sitadingken ersada ras Yesus, pasti lanai ideheri erbage biak-biak sura-sura pribadi si muncul sebagai salah sada bentuk keegoisen. Enda harus ipesirang kita i bas kita nari. Jadi dalam konteks gereja sedunia, oikumene, dalam konteks gereja GBKP kita Moria ersada kita, termasuk arah Pustaka Si Badia, si jadi bahan PA Morianta pe ersada kita, seri nakan pertendinta. Walau pe berbeda konteks kehidupan kita, kita berbeda i bas merefleksiken i bas kegeluhen si tep-tep wari. Dalam konteks beroikumene di Indonesia, salah sadana si ate Moria GBKP hadir menjadi berkat, muat bagin guna mendukung, menopang senina dingen turangta i gereja Mentawai. Mari sidukung i bas pertoton-pertotonta tanda kiniersadanta e la terpisahken. Berbeda tempat kita, mungkin saja berbeda ajaran kita, tapi satu Tuhan kita, Tuhan yang Esa, sada Juru Selamatta, Yesus Kristus. E maka, arah gerakan oikumene enda adalah buah dari doa Yesus Kristus, si buat baginta guna kiniersadan gereja-gereja i bas doni enda, i ja pa pe kita ringan alu menakenca ersada nteguh paguh i bas wadah rumah GBKP, i bas wadah rumah Moria GBKP. Alu bage sisaksiken ku ingan si deban, isaksiken orang-orang di sekitar kita dan gereja-gereja yang lain kiniersadanta. Selamat er-PA, tambah-tambah pengangkanta, kita satu di dalam Tuhan. Yesus adalah Juru Selamat kita, si enggo mpersadaken kita, ngiket kita i bas keleng ateNa. Bujur. Amin.